In nomine Patri et Filio et Spiritus Sancto. Amen. This is Holy Rosary number 8 of the Saint George English Martyrs and Our Lady of Walsingham 81 Holy Rosary Novena. Lord, I pray thee, through the powerful intercession of Saint George, the English Martyrs, Our Lady of Walsingham, that England will once again hold the singular and highly honourable title of Mary's Dowry. Let the hearts of the English be conquered and consecrated to the Sacred Heart of Jesus and the Immaculate Heart of Mary and the most chaste heart of Saint Joseph. I also ask you, dear people praying this novena, to pray for this intention and all your intentions with the mighty intercession of Saint George, the English Martyrs, and Our Lady of Walsingham. I pray this for all your intentions, dear people. I pray this also for my 165 plus Holy Cloak intentions, novena intentions. And I pray this, that the Lord may hear all our prayers as long as it's in accordance with God's will. I pray this also in reparation for all of the sins committed against the Immaculate Heart of Mary and the most Sacred Heart of Jesus, and in reparation for all those who do not love and do not adore our Lord. I pray this for all the souls in purgatory, that they may be given the beatitude of the Father, the Son, and the Holy Spirit, three persons, one God. They may be released into the light of our Lord's eternal day. Hallelujah. Let us pray. I'll pray most of these intentions, these prayers in, sorry, most of these prayers will be in Latin, the meditations in English. And ask you, Mother Mary, to ask Saint Michael the Archangel, Gabriel, Raphael, our guardian angels, all the holy choirs of angels, to join us in prayer and pray for our intentions, and good Saint Joseph and all the holy choirs of saints. And ask you, come, Holy Spirit, through the powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Come, Holy Spirit, through the powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Come, Holy Spirit, through the powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. In nomine Patri et Filio et Spiritus Sancto. Amen. Credum Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Jesum Christum, Filium eius unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifix, mortuus et sepultus, descendit ad infernos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est iudicare vivos et mortuos. Credum Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. I pray the glorious mysteries, Holy Rosary number 8. The first glorious mystery is the resurrection. "I am the resurrection and the life, saith the Lord." Our Lord has risen from the dead, and death will not conquer. For in the end, our Lord has conquered sin and death by raising from the dead and showing all of us that he is the first fruit, the first fruit, the resurrection and the life. And he who believes in him and dies in grace shall be resurrected in glory. O God, in whom there is no change or shadow or alteration, thou didst give courage to the holy English martyrs through the unfathomable graces of the immemorial Mass. Grant unto us, we beg thee, through their intercession, the wider restoration of the sacred rite of Mass, that we may rejoice in the consolation of its graces and its strength, to save the imitation of the courage and fidelity of these holy martyrs, through our Lord Jesus Christ, thy Son, who being God liveth and reigneth with thee in the unity of the Holy Ghost forever and ever. Amen. I ask Mother Mary to pray that the Lord grant, the first glorious mystery is the resurrection. I ask Mary to pray that the Lord grants every grace, gift, fruit, charism of the Holy Spirit, faith, hope, charity, prudence, force, temperance, justice, fecundity, fidelity, light and strength, righteousness, tranquillitatis, simplicitatis, serenitatis, fecunditatis, fidelitatis, loyalty, strength, righteousness. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igni inferni, duc omnes ad caelum et gloriam praecipu tua misericordia gentes. With these beads I bound my wife, children, and I, you dear people, to the Immaculate Heart of Mary and the Most Sacred Heart of Jesus, and the Most Chaste Heart of Saint Joseph for our guidance and for our protection. Saint Joseph and your most chaste heart, pray for us. Saint George, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. The second glorious mystery is the Ascension of our Lord into heaven. I am always with you. Lord, you never abandon us, and you even send us your mother. Woman of faith, remember us. Woman of hope, remember us. Woman of charity, remember us. Woman of suffering, remember us. Woman of anxiety, remember us. Woman of humility, remember us. Woman of purity, remember us. Woman of obedience, remember us. And Arch Mother Mary to pray that the Lord grants us every grace, gift, fruit, charism of the Holy Spirit. Faith, hope, charity, prudence, fortitude, temperance, justice, fecundity, fidelity, light, strength, righteousness. Faith, hope, charity, prudence, fortitude, temperance, justice. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum et gloriam percipe tua misericordia gentes. And with these beads I bound my wife, children, and you dear people to the Immaculate Heart of Mary and the Most Sacred Heart of Jesus, for our guidance and for protection. Saint Joseph of your most chaste heart, pray for us. Saint Joseph, scourge of demons, pray for us. Saint George, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. The third glorious mystery is the descent of the Holy Spirit upon Mary and the apostles. Tongues of fire, roaring wind, upper room. Blessed Virgin Mary, you were in that upper room. Mary at Bethlehem, pray for all mothers. Mary at Nazareth, pray for all families. Mary at Cana, pray for all married couples. Mary at the cross, pray for all who suffer. Mary in the upper room, pray for all who wait. And ask Mother Mary to pray that the Lord grants us every grace, gift, fruit, charism of the Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Faith, hope, charity, prudence, fortitude, temperance, justice, fecundity, fidelity, light and strength, righteousness. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igni inferni, duc omnes ad caelum et gloriam praecipu tua misericordiae gentes. With these beads I bow my wife, children and I, and you dear people, to the Immaculate Heart of Mary and the most Sacred Heart of Jesus and the most chaste heart of Saint Joseph, for our guidance and for protection. Saint Joseph and your most chaste heart, pray for us. Saint Joseph, scourge of demons, pray for us. Saint George, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. The fourth glorious mystery is the Assumption of the Blessed Virgin Mary into heaven, the woman clothed in gold and Ophir. Pray for us. Pray for us with all the angels and saints. Saint George, our principal patron of England and in fact many countries, pray for us. Saint Alban, our first martyr, pray for England and for all of us. Saint Thomas of Canterbury, who as a faithful shepherd laid down his life in defense of the church, pray for England and pray for all of us. All ye holy martyrs of this nation who voluntarily lost your lives here to find them in joyful eternity, pray for England and pray for all of us. Amen. And I ask you, Mother Mary, to pray that the Lord grants us every grace, gift, fruit, charism of the Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Faith, hope, charity, prudence, fortitude, temperance, justice, fecundity, fidelity, light and strength, righteousness, tranquillity, simplicity, serenity, fecundity, fidelity, light and strength, righteousness, faith, hope, charity, prudence, fortitude, temperance, justice. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab bene inferni, duc omnes ad caelum et gloriam percipe tua misericordia gentes. With these beads I bound my wife, children, and my dear people to the Immaculate Heart of Mary and the most Sacred Heart of Jesus and the most chaste heart of Saint Joseph for our guidance and for protection. Saint Joseph and his most chaste heart, pray for us. Saint Joseph, scourge of demons, pray for us. Saint George, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. The fifth sorrowful mystery is the, so the fifth glorious mystery is the coronation, the woman clothed in the sun. And I ask Mother Mary to pray that the Lord clothes us in all the graces, gifts, fruits, charisms of the Holy Spirit, that we may praise and glorify our Lord. Come, Holy Spirit. Saint Gregory, most vigilant bishop of the universal church, whose pious zeal sent missionaries from Rome for the conversion of our ancestors, pray for England and pray for all of us. Saint Augustine, apostle of this nation, by whom our forefathers were reclaimed from paganism and infidelity, pray for England and pray for all of us. And ask Mother Mary to pray that the Lord grants us every grace, gift, fruit, charism of the Holy Spirit: faith, hope, charity, prudence, fortitude, temperance, justice, fecundity, fidelity, light, strength, righteousness. Faith, hope, charity, prudence, fortitude, temperance, justice. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui et mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, saecula saeculorum. Amen. Domine Iesus, indulge peccata nostra, conserva nos ab igne inferni, duc omnes ad caelum et gloriam praecipuē tuae misericordiae gentes. With these beads I bound my wife, children, and I, and you, dear people, to the Immaculate Heart of Mary and the Most Sacred Heart of Jesus, and the Most Chaste Heart of Saint Joseph, for our guidance and for our protection. Saint Joseph, Most Chaste Heart, pray for us. Saint Joseph, Scourge of Demons, pray for us. Saint George, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Jesum benedictum fructum ventris tui nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix, ut digni of te amor promissorum nobis Christi oremus, Deus, cujus Unigenitus per vitam, mortem et resurrectionem suam nobis salutis aeternae praemia comparavit, concede quaesumus, ut haec mysteria sacratissimo Beatae Mariae Virginis Rosarii recolentes et imitemur quod continet, quod promittit, assequamur per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael, Archangele, defende nos in proelio contra iniquitam et insidias diaboli, est ut praesidium impii et illos Deus supplices deprecemur, tuque, princeps militum caelestis Satana, aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrite. Amen. Cor Jesu sacratissimo, miserere nobis. Angeli Dei, qui custoditis mei, me tibi commissum peccati suppona, hodie hac nocte illumina, custode, rege, guberna. Amen. Oremus pro Pontifice nostro Francisco. Dominus conseviat eum et viviscet eum et beatum faciat eum in terra, non tradat eum in animam inimicorum eius. In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancto. Amen.